Зинаида Николаева тиэргэнэ сайын аайы маннык сибэккинэн чэлгийэрин туһугар түбүгэ-садьыга олунньуттан саҕаланар. Халлаан сымныырын кытта теплицэлэрин оттон, бу өрөбүллэргэ араскаларын таһааран ким сололооҕунан бүөбэйдииллэр. Иһиттэрбин барытын бэлэмнээн турабын. Онно көһөртүм. Ол эрэ бары биирдии бэйэлэрин бурдук дьэ туруорахтаахпын. Кини кытта да өлөр. Эпти. Наһаа нервный эбэкки. Үс сылтан бэттэх Зинаида Ильинична бу үүннэрбит кэрэтиттэн Билии күнүн көрсө сибэккитэ төһө тиийэринэн баҕалаахха барытыгар букет оҥорон бэлэхтиир. Быйыл эмиэ бу үгэһин салхыыр баҕаттан отучча көрүҥ уһуннук чэлгийэр тулуйумтуо сибэкки сиэмэтин ыспыт. Бачча элбэх эбэккини таһырдьа уулусса ханаан булбат. Эбэкки өлөн турарын сөбүлээбэппин. Онно ол иһин биэрэ сатыыбын. Эбэкки буолан барар пигнат Наар үчүгэйдик турахтаах диэн бэйэм туттахпын. Эмиэ биир бастыҥ оҕуруотчут Ванда Никифорова теплицэтигэр бэлиэр сибэкки силигилээбит. Быыһа арда суох үлэлээх предприниматель Ванда Владимировна манна киирэн сынньанабын, санаабын сааһылыыбын диир. Сарсыарда эрдэ уонна киэһэ хойут. Киэһэ спокойно үлэбиттэн наһаа түбүктээхпин, ол иһин үлэбиттэн кэлэн бараммын манна адьас спокойно барытын сааһылаан дьарыктанабын. Кини оҕо сааһыттан ийэтин батыһан оҕуруоту сэҥээрэр буолан сылтан сыл көрүҥүн элбэтэн, билигин күн талбытын бэл лимоҥҥа, абрикоска, вишняҕа, яблоняҕа тиийэ үүннэрэр. Былырыын сатамматах пион сибэккини чэлгитэр баҕа санаатын быйыл хайаан да толорор баҕалаах. Хайда эрэ улахан маннык талах гына лөглөччү үүннэриэхпин баҕарабын бэйэм баҕа санаам ол иһин онтон өсөһө сөһөбүн үүннэрэ сатыыбын Эргиэн эйгэтигэр бигэтик атахтарыгар турбут бу икки далбар хотун айантан түбүктэн быыс булан кэрэни кэрэхсииллэр, атыттарга холобур буолаллар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.